Wid tt-id-yettwalin, sslam Rebbi d ameqqran fell-awen, mreḥba yes-wen. Ass-agi, am akken i teẓram, d aseggas ajdid n Imaziɣen. A wen-d-iniɣ, widak akk i ɣ-d-yettwalin merra Imaziɣen, neɣ wid yellan Imaziɣen yellan di berra, neɣ Iǧazayriyen merra, aseggas ameggaz 2966. A wen-d-iniɣ kul aseggas, ncallah, ad ken-id-yaf bxir wa ɛla xir. Ɣef lmunasaba-agi, nessewjed-awen-id iɣimi-agi n wass-a, i wakken ad nehder ɣef tedyant-agi, i wakken ad nehder d acu i la xeddmen Imaziɣen, i wakken, yeɛni, ad nẓer d acu i la xeddmen yal axxam, d acu i sewjaden, d acu xeddmen, i wakken ad qablen aseggas-agi ajdid. Yid-neɣ dagi di le studio, weltma-tneɣ Massa Myassa. Myassa, am-d-iniɣ azul fell-am, s lferḥ d ameqqran, yeɛni, i kem-id n wass-agi, i wakken ad ɣ-d-thedreḍ ɣef tedyant-agi, am-d-iniɣ aseggas ameggaz i kemmi, i twacult-im merra. Saḥit, a Suɛad, tanemmirt-im, aseggas ameggaz i kemmini, i twacult-im, i Leqbayel i merra yellan di ddunit-agi-ni. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. Saḥit, yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa mi d-tusiḍ. Ad nebdu, yeɛni, ad nesqerdec ɣef temsalt-agi, nekkni akka s Imaziɣen, nesɛa amezruy d ameqqran, yeɛni Imaziɣen merra, aql-aɣ di 2966, yeɛni 950 sna uqbel lmilad, yeɛni, neɣ milad Ɛisa ɛalayhi ssalam. Yeɛni, ad nesqerdec ass-agi, newwi-d même tilawin ad ikecmen akka yid-neɣ, ad ɣ-d-ḥkunt d acu xeddmen merra. Bɣiɣ ad kem-id-seqsiɣ di tazwara, amek, yeɛni, tqebleḍ, yeɛni, amek aseggas-agi ajdid, est-ce que txedmeḍ, tessewjdeḍ kra, xas akken i dagi di lɣerba i telliḍ, est-ce que mazal teṭṭfeḍ leɛwayed-inem? Ih, tamara, Suɛad, nekkni d Leqbayel i merra, toujours nettaṭṭaf deg leɛwayed-nneɣ. Iḍelli, bien sûr, swejdeɣ imensi s wacu ara nqabel aseggas ajdid. Akken txeddem yemma, akken txeddem setti, ad tt-nawi akk akkenni, nekkni ad tt-id-neǧǧ daɣen i warraw-nneɣ. Leɛca akka, nexdem imensi, nesseww iyuzaḍ, imensi s seksu. Seksu, seksu s sebɛa isufar. D wagi d lɛada. Voilà, seksu s sebɛa isufar. Ilaq ad d-yeww ass-nni, iḍ useggas ajdid, nqabel yis aseggas ajdid. Voilà. Tanemmirt, ad d-uɣaleɣ ɣur-m a Myassa. Msaḥ yid-neɣ weltma-tneɣ Sana, Sana Tamenṣurit, tagi d taɛeggalt n tmaziɣt tamenzut di Libya. Attan dagi di London, am d-iniɣ, Sana, aseggas ameggaz, ɛeslama-inem, yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa mi tqebleḍ lɛerḍa-nneɣ. Tanemmirt Suɛad, azul fell-am, aseggas-im d ameggaz i kemmi d twacult-im d aytmatneɣ d setmatneɣ i llan did-m deg studio. Allah yesselmek. Tanemmirt kemm li tsawled-iyi-d aseggas bac ad utlayeɣ did-wen ɣef ameẓran-nwen lmeɣribiya. Tanemmirt a Sana. Sana, kemmi aql-ikem dagi tettɛiceḍ di London. Mi bṣaḥ, amek yeɛni tqubleḍ aseggas-agi? Neẓra kunwi di temnaḍt n Libya, balak tesfugulem aseggas ajdid, balak kunwi leɛwayed-nwen xulfent cwiya, balak xulfent tidak n Lezzayer. Tzemreḍ ad teḥkuḍ akka cwiya amek i la txeddmem, amek i la tesfugulem aseggas ajdid? Lalla Suɛad, xa rreɣ fell-am taseqsiqt-nnem neɣ tacistunt-im, rreɣ fell-am, lakin deg umezwaru wexteɣ am neɣ tawalt, ilaq ad temneɣ i aytmatneɣ imaziɣen d setmatneɣ mani llan. Gi ttaqawim n umaḍal neɣ lɛalam ikmel neɣ igduden neɣ agdud n lɛalam ikmel, kul iǧen, kul agdud ɣer-s munasabat muɛayna, ɣer-s deg ttaqawim-is tɣusa teḥteflent-is. Necni n ttaqwim-nneɣ n imaziɣen yeqqen did ijenwan neɣ lfilaḥa, ma akken nnadi-s. Baqi deg tamda necni ɣer-neɣ tameɣra-nneɣ am igduden n lɛalam ikmen. Di smi d-nṭeqnen dis ddiyanat, di smi d-nṭeqnen dis lfilaḥat, di smi d-nṭeqnen dis lmunasabat iḍen. Necni deg tamda nemlayem nemma nextani iɣef n useggas, af Cicanq, ma ɣellik, nettalli d Maziɣ, mačči d aferɛuni. Anɛam. Am d-nniɣ, Dda Yunes, iɣef n tseggast-nneɣ necni n Imaziɣen, massa. Nečč lliɣ deg London, Imaziɣen agud llan deg tmura agud deg Uṛuba. Deg London, neɣ deg Kanada, neɣ deg Amrika, neɣ, mi teẓreḍ tfaskiwin n yimeslmen, d tfaskiwin n Christmas, wayen mi d-tičnasen deg lɛuṭel, ur xeddmen, ttɣiman ibecren-nsen deg taddart, tičnasen deg lɛuṭel, yeɛni deg lijazet. Necni n Imaziɣen ur nexs lijazet deg Uṛuba. Nec tḥessuɣ anna mefruḍ xul ilaq ad nutlay did talebbaṭ, da nig lɛuṭlet bac ad nejjem tanecnin ad nig tameɣriwin-nneɣ, da nig leɛwayed-nneɣ g iɣef n tseggast-nneɣ ka Imaziɣen. Tanemmirt a Sana. Tma weltma, necni nečč didi bucirni llan g lmadrasa, haflen temseɣrit ɛadi, nxeddem, nqeddec ɛadi, u nexs lɛuṭel deg Uṛuba. Deg tmurt n Libya, ad tud lɛuṭel. Imaziɣen kmen iḍu, da yečča dis lɛuṭel resmiya deg Libya, neɣ d iɣef n tseggast n Imaziɣen. Tanemmirt, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, akka, Sana Tamanṣurit, d taɛeggalt neɣ présentatrice tamenzut n tmaziɣt di teẓrart n Libya. Tella akk yid-neɣ, teḥka-yaɣ-id, yeɛni, ɣef leɛwayed-nsen, amek i xeddmen nutni ula di Libya, llan Imaziɣen, llan ar tura sfugulen, nna-d même widak yellan di berra, di l'Europe, mazal ṭṭfen s leɛwayed-nsen u xeddmen ayagi. Am d-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Ad nuɣal ɣur-m, Myassa. Ẓriɣ belli ur ɣ-d-fkan ara seg aṭas lweqt, ansi-yi amek ad d-nawi les invités-nneɣ, yeɛni i wakken ad kfu lweqt. Tesliḍ i Massa Sana Tamanṣurit, tagi mazal, xas akken neẓra belli Imaziɣen mačči kan i Lezzayer i llan. Ur d-neqqar ara ḥaca Leqbayel, neɣ, bṣaḥ llan partout. Llan, la preuve belli aseggas-agi 2966, xeẓẓer acḥal, balak nekkni akk i d imenza, yeɛni uqbel lḥaḍarat nniḍen, nesɛa lḥaḍara tameqqrant. I wakken, yeɛni, ad neṭṭef di leɛwayed-nneɣ, ur tettruḥ ara balak tutlayt-nneɣ, ur ttruḥun ara leɛwayed-nneɣ, am akken i d-tenniḍ kemmi, xas akken dagi di lɣerba i telliḍ, mazal teṭṭfeḍ di leɛwayed-inem, mazal txeddmeḍ ayen i m-ǧǧan lejdud-im, neɣ ayen i xedment tyemmatin-nneɣ. Yeɛni, Allah ibarek, ayagi d lḥaǧa lɛali. Amek, yeɛni, i tettwaliḍ akkagi, surtout tura, tamaziɣt qeblen-tt i wakken ad tekcem di tmendawt neɣ di ddustur n Lezzayer, yeɛni, akken i qqaren lexbar yelhan, bṣaḥ nettaram i wakken ad ikemmel leqdic-agi, i wakken akken i d-nniɣ ad idles-nneɣ n tmaziɣt ur yettruḥ ara. Surtout arraw-nneɣ tura, ilaq ad issnen lluɣa neɣ tutlayt, ilaq ad ḥfiḍen même leɛwayed-nneɣ. Llan wiḍ, balak, ad imɣuren, am d-inin, c'est bon, leɛwayed-agi meḥsub n zik, ur ilaq ur ten-ntabaɛ ara. Est-ce que tettwaliḍ tura, ad nehder balak f Leqbayel, est-ce que mazal ṭṭfen, yeɛni, di leɛwayed-nsen, mazal uɣalen ɣer leɛwayed n zik, neɣ tebda tettruḥu? Ur cukkeɣ ara taqbaylit yiwwas a Suɛad ad truḥ. D ṣṣeḥ taqdimt, atan ad twaliḍ 2966, ayagini, mais toujours tettuɣal-d, tḥeggu-d, lɣaci ttaṭṭafen deg leɛwayed-nsen, jamais, ur cukkeɣ ara yiwwas ad truḥ, ad temmet, neɣ ad, comme les autres langues nniḍen i iruḥen akkenni, les Phéniciens, les Romains, et cetera. Mais akken nekkni nḥemmel-itt, nhedder-itt, nettak-itt, fkan-aɣ-tt-id imawlan, ilaq ad tt-neǧǧ, ilaq ad tt-neǧǧ, ad tt-nefk i warraw-nneɣ, widak i d-iteddun, i lǧil i d-iteddun, i wakken, yeɛni, ur tettruḥ ara. Yeɛni, lḥemdullah, tura balak tuɣal-d par rapport s zik, zik bac ad twaliḍ taqbaylit di tilivizyu, neɣ i wakken ulac-itt, ur tettbin ara. Mais akken ur temmut ara, akken i tɛac, mazal-itt. Mazal ad nini daɣen terḥem ɣef widak yemmuten ɣef liǧal n tmaziɣt, i wakken ad tili, i wakken ad d-yuɣal, yeɛni, akken i qqaren, ad d-nuɣal laṣel-nneɣ. Ad nehder f leɛwayed-agi, f lmakla, akked d acu xedmen, nekkni neẓra belli lmunasabat-nneɣ akk d lmakla. Neɣ ala? Swa lmakla, neɣ d llebsa. Akka di tuddar Leqbayel, d acu xedmen, akka d tidyanin, neɣ les événements? Llan widak i tt-ixedmen, ttqabalen s la marche, xedmen la marche. Llan wiyaḍ xedmen timeɣriwin, ccna. Tineggura-agi xeddmen les marches, mais zik-nni ulac la marche-agi-nni, zik-nni d tamurt n Leqbayel, d Leqbayel akk i yellan, ḥemmlen-tt akk, ɛetben akk yes fell-as, mmuten fell-as, acḥal idammen i yuzzlen ɣef teqbaylit-agi-nni. Mais lxert-agi-nni tura, nulfa-d akk les marches-agi rkul, akken ad tt-id-ḥeyyun akteṛ. Atan, lḥemdullah, tura atan qeblen-tt-id, ad tili une langue, voilà, officielle. Absolument. Mais ma tenniḍ akken nettqabal aseggas ajdid, Suɛad, s winna s lmakla, tenniḍ-d lmakla. Lmakla, ça fait partie de la culture, ça fait partie de, yeɛni tekcem irkelli deg tɛaddiwt akk n Leqbayel, tekcem akk tɛaddiwt akk winna. Ḥaǧa lmakla, nettqabal toujours aseggas ajdid s seksu s yiyuzaḍ. Seksu s yiyuzaḍ, seksu s yiyuzaḍ, voilà. Ad nruḥ ad nseqsi, tella yid-neɣ yiwet, tagi Massa Um Meryem, yemma-s n Meryem, si Bgayet. Ad m-d-iniɣ mselxir a Massa Um Meryem, ɛeslama-inem. Mselxir. Ɛeslama-inem, ad m-d-iniɣ aseggas ameggaz, kul aseggas ncallah ad ken-id-yettaf bxir, i kemmi, i twacult-im, akken ma llan, ncallah d aseggas ad d-yawin lxir ncallah. Ncallah, ma kunwi ncallah, d aseggas ad ken-id-yettaf bxir ncallah, aseggas ameggaz akk i lqana-nwen, d Izzayriyen akken ma llan, Leqbayel akken ma llan. Ad m-d-iniɣ yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥa d lehna. Ad m-d-iniɣ yeɛṭikem ṣṣeḥḥa mi tqebleḍ ad tkecmeḍ akk yid-neɣ, wa ɣ-teḥkuḍ ɣef Yennayer. Ḥku-yi-d a Massa Wiza, puisque kemmi aql-ikem balak dinna i tmurt, amek i sfugulen Yennayer, amek yeɛni tteḥtaflen Yennayer? Akken i ttwayen akk i weltma-tneɣ Suɛad, akken i ttwayen akk Leqbayel, akken lecɣal, nxeddem seksu, nxeddem seksu s lxeḍra, nxeddem seksu s ubiṣar, nxeddem lesfenǧ, tiɣrifin, akken akk i xeddment akk i kul taddart, kul yiwen s leɛwayed-is, kul yiwen s, amek i s-qqaren, akken i wid yezmer daɣen-nni. Anɛam, alweqt i txedmem imensi, iḍelli neɣ ass-agi neɣ azekka neɣ alweqt? Nekk xedmeɣ-t, ncallah, ass-agi i t-xedmeɣ. Xedmeɣ-t ass-agi, ncallah, xedmeɣ seksu, xedmeɣ lesfenǧ, xedmeɣ timsemmin, xedmeɣ tiɣrifin. Iwacu xedmen? Tayaki d leɛwayed-nneɣ. Llan widak i yesɛan iṭiṭuḥen, ttawin-ten ar uḥeffaf, ad seṭṭlen tiqrayin-nsen merra tamezwarut, ttawin-ten baba-tsen ar ssuq. Qeṭṭun-d, ttawin-d amek i s-neqqar aqerruy bac ad qqlen nutni d iqerray n uxxam, ncallah. Ttmennin akka-ya, meḥsub d mmi-tsen amezwaru, d aqcic ad t-awin ar ssuq jeddi-s neɣ d baba-s neɣ d tawacult. Mazal leɛwayed-agi? Ad ɛerḍen lfamilya. Mazal leɛwayed-agi, mazal xeddmen-ten? Mazal leɛwayed-agi, yeɛni qqiment ar tura? Mazal, wellah, mazal llan wid i t-ixeddmen, llan akka, neɣ kul yiwen kan akken i wi yezmer kan, d aya. U baqi llan leɛwayed-agi mazal-iten. Necfa zik akka, baba-tneɣ yettruḥu ar ssuq, yettawi-aɣ-d akk leḥlawat-nni n ssuq, yettawi-aɣ-d kul yiwen akken s tḍellaɛt-is, taqcict, ama d aqcic, ad sen-d-yawi merra, yettawi-d ḥaǧa tajdidt i uxxam. Iqqar-d aseggas ncallah ad yettaf ncallah ṣṣeḥḥa d lehna. Ncallah. Amek i s-qqaren Leqbayel akken ma llan ixxamen, leɛbad, kul yiwen amek i Amek i ixeddem? Leɛwayed-nneɣ akken nxeddem, kul yiwen neɣ amek i ixeddem deg leɛwayed-is daɣen. Bɣiɣ ad kem-in-seqsiɣ amek, iwacu yeɛni xeddmen lexfaf, xeddmen tiɣrifin, xeddmen lḥaǧa yettalin? Ayɣer? Est-ce que tesɛa, tesɛa. Qqaren bac aseggas ncallah yettaf-d, yeɛni lɛebd, amek i s-qqaren, yernu-d leḥwayeǧ, yettaweḍ lmerɣub-is, yettaweḍ lḥaǧa aseggas-nni, yettaf-it-id lḥal, yufa ayen lɛali deg-s. Umbeɛd acu i txeddem lfal, qqaren-as d lfal. Mačči zeɛma obligé neɣ d lfal, qqaren-am ṭṭfent akken i leɛwayed n zik-nni. Win ur yesɛa akk neɣ ma ad ixdem lesfenǧ, ad ixdem tiɣrifin, ḥaǧa yeɛni isehlen, mačči d ḥaǧa, mačči d obligé ad ikellef iman-is am leḥwayeǧ-nni akk. Win yezmren ad yefk leḥlawat i warrac ad k-id-yessefreḥ. Bac ad iṭuḥen ad yeɛlem belli d acu yeswa lmeɛna-s Yennayer-agi. Mačči kan daɣen d lmakla neɣ d tissit, neɣ ad k-id-yessefhem akk d acu i xeddmen. Bṣeḥ ass-agi. Mačči anya mi d-nniɣ leɛwayed kul yiwen llan amek i t-ixeddmen, llan xaṭi normal kan ɛadi. Bṣeḥ dinna Lezzayer ass-agi mačči yeɛni d lficṭa, yeɛni igerdan ɣran, ixeddamen ruḥen ad xedmen, yeɛni mazal, yeɛni di tmurt n Lezzayer ur texdimen ara, yeɛni ass-agi, yeɛni spécial wakken ad yuɣal lficṭa. Ncallah, bi'idni llah, sya d asawen. Aseggas-aya ad ikecmen akka-ya, ncallah, meḥsub ɛelmen akk d acu lmeɛna-s Yennayer, am 1er janvier. 1er janvier, yaxi leɛbad akk qqimen, xedmen. Uma tagi daɣen tamaziɣt daɣen Yennayer daɣen Imaziɣen. Daɣen kif kif. Ad acu weḥda weḥda kan i d-yefka Rebbi, tiwiɛa lehna, ṣṣeḥḥa, d aya i xeddmen. Ncallah. Kemm a Wiza telliḍ akkagi zik, balak tecfiḍ-d akka ciṭuḥ zik. Amek yeɛni ma txedmeḍ, ma tkumpariḍ win n tura yak win n zik? Est-ce que ibeddel lweqt? Neɣ Yennayer n zik akk win n tura. Est-ce que ibeddel, llant leḥwayeǧ i kksen? neɣ mazal kif kif, am zik am tura? Ih, wellah, d win zik ay axir, tura par rapport ar ayen zik, nniɣ, amek i s-qqaren, kul axxam. Yeɛni, yesɛa neɣ ur yesɛi ara, lḥaǧa, nniɣ-am, tabesṭuḥt ad tt-ixdem, mačči d ḥaǧa tameqqrant. Balak zik tejmaɛ-d akka twacult. Cwiya. Balak zik tejmaɛ-d akka twacult. Mačči akkenni. Wa ur yettaf ara, wa ur tuqiɛ ara, wa mačči akken kan. Wellah, ayen yettruḥun akk i d-yeglan zik. Wellah, ma iɛawed ad yeqqel akka am le charme i yesɛa zik-nni. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Necfa zik-nni akka baba-tneɣ yettawi-yaɣ ssuq akka, même tiqcicin akka. Meẓẓiyit, ad ɣ-yawi, ad ɣ-d-yaɣ akk ayen yettnuzen akken lḥaǧa taẓidant, lḥaǧa, iqqar-d yessi-t wayi d yennayer. Yeɛni tqabal-d lḥaǧa tajdiṭ, lḥaǧa taẓidant. Pardon. Yenna, i acu nxeddem akka? Neɣ iqqar-d a yelli, iqqar-d baba, iqqar-d yemma, cfiɣ setti. Teqqar daɣen akka, teqqar belli atan d wayini, mi nxeddem akka yennayer, teqqar-d wacu lmeɛna i warraw-iw, nnan-d atan belli atan lḥaǧa taẓidant i tucin tqabal yennayer, aseggas ajdid, ad ɣ-d-yettafen ṣṣeḥḥa d lehna. Ncallah. Tanemmirt, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Massa Um Meryem. Tanemmirt imi i ɣ-d-tefkiḍ akka, yeɛni d acu tamusni-inem ɣef wannect-agi, am d-iniɣ aseggas ameggaz i tikkelt nniḍen. Ad nuɣal ɣur-m a Myassa, tesliḍ-d akka i Um Meryem d acu ɣ-d-tenna, yiwet, yeɛni tettili akka di Bgayet. Am i tt-seqsaɣ, yeɛni ɣef zik yakk d tura. Neẓra belli, akken qqaren, ad nterḥem akk ɣef zik, tella lbaraka, tella nniya, imdanen akk, yeɛni, ttnejmaɛen. Par exemple, yennayer, est-ce que tecfiḍ kra? Est-ce que ttnejmaɛen-d akka twacult, lexwal, leɛmum, akk ad jemɛen yiwen uxxam? Ttnejmaɛen ar imensi n yiḍ-nni, ad tafeḍ tasettit akka ma tesɛa arraw-is, irkul ad tejmeɛ akk arraw-is, xas beɛden anda llan, xas llan wid izedɣen di Lezzayer, di Leblida, neɣ acu, ad nnejmaɛen akk ar taddart. Ad ruḥen akk ad ččen imensi ɣer sett-nsen-nni. Ma yella uqcic amecṭuḥ, as-gezmen tacebbubt-is. Akken, ṣaḥ, ad ten-awin ad voilà, ad nseṭṭlen. Imir xedmen tura di lɛid, neɣ ala? Di yennayer, xaṭer nnan yennayer ayen ara txedmeḍ, ad yefti. Yefti. C'est pour ça tura ssewwayen sebɛa isufar-nni n seksu, bac akken ad ftin. Acu taḥkayt-agi sebɛa isufar, tessneḍ kra? Sebɛa isufar-agi, meḥsub tura ad txedmeḍ, bon, une sauce normale, le poulet, l'ayaziḍ, rkul. Ma txedmeḍ sebɛa isufar. Lubyan, lubyan yesɛan, lubulxana-nni. Lubyan-nni, lbulxana, lubyan tacebḥat, smisu, tajilbat, ibawen, lɛes. Lɛes, irden uftiyen, wigi yeɛni irkelli. Acu yesɛa lmeɛna, balak xedment zik, balak sɛan nniya-nni. Mačči wakken ad ččen kan, mi ṣṣeḥ yesɛa lmeɛna. Qqaren-am ilaq ad tesfilteḍ ayen yelhan. D asfillet, ilaq ad tesfilteḍ ayen yelhan, ayen ad tesfilteḍ deg yennayer ad d-yili. Ula d une plante, ma ttejra neɣ ajeǧǧig, ma yella teẓẓiḍ, xas ur yesɛi ara lǧedra, reṣṣi-t kan, ad d-yemɣi. Ass-nni ma yella teṣṣ-, ur teqqim ara nniya-nni n zik, ur teqqim ara. Ẓɣar, teqqim ara lbaraka-nni n zik. Ẓɣar acuɣer iruḥ waṭas wayagi. Yecba-d Rebbi d asfillet-nni i ixuṣṣen. Lɛebd mi ara yesfillet ayen yelhan, ad d-yetteffeɣ-d wayen yelhan, ad yamen s lḥaǧa-nni. Yeɛni ad yesɛu asirem, ad yesɛu, i wakken ad iqabel aseggas ajdid, yeɛni s lferḥ, ad t-iqabel s tẓidanin, akken qqaren, i wakken ad yili ussan-is d iẓidanen, akka i t-qqaren. Agrud amecṭuḥ, ma yella tesɛiḍ agrud ddaw aseggas, ad terreḍ daxel, twalaḍ likufa-nni, aḍellaɛ, ad terreḍ daxel uḍellaɛ, ad tkecmeḍ ar daxel, ad tḍeggreḍ akk leḥlawat ar daxel, ad tḍeggreḍ akk les bonbons. Mbeɛd ad t-yečč akk, ma yečča, yečča, ma ulac aseggas ur yexdim ara, akken ad iqabel tiẓeḍ. Ad iqabel tiẓeḍ, ad iqabel ussan zeddigen, leḥlawa, irkelli. Voilà, meḥsub ddunit-is ad tili telha. Ad tili telha. Voilà. D ayagi i nessaram, ncallah. Akken qqaren, ncallah, ad neṭṭef s laṣel-nneɣ, ad neṭṭef s leɛwayed-nneɣ, ur ttruḥun ara. Xas akken, yeɛni, akken qqaren, anda yebɣu tiliḍ, mi bṣaḥ laṣel-ik, ad tuɣaleḍ ɣer laṣel-ik. Mazal ad tusa tuqendyar n Leqbayel, yeɛni, ad nsebb seksu, ad nxedem tiɣrifin, ad nxedem isem-is lexfaf. Wigi akk, yeɛni, ncallah, ad ten-id-neǧǧ daɣ i lǧil i d-iteddun, ncallah. Xaṭer nettwali lǧil, à chaque fois, yeɛni, nettwali amek i yettuɣal, ttruḥun aṭas n leḥwayeǧ. Ad nruḥ ad neṭṭef asiwel, nesɛa asiwel nniḍen, nesɛa yid-neɣ Massa Um Ḥusin si Lezzayer. Tagi yiwet, yeɛni, à chaque fois, yeɛni, tkecem-d akka yid-neɣ di tedyanin neɣ di tmeɣriwin akk iɛeddan. Am d-iniɣ Massa Um Ḥusin, azul fell-am, aseggas ameggaz, ɛṭikem ṣṣeḥḥa mi tqebleḍ lɛerḍa-nneɣ. Ay, yesselmek a tarwa ɛzizen, azul fell-awen, azul d ameqqran akk akken ma tellam dinna. D Yennayer amerbuḥ fell-awen, d fell-aɣ ɣef lumma Muḥemmed lkulli, ncallah a tarwa. Ad ig Rebbi ad d-yegzu s lxir d rrbeḥ d lehna d talwit, ncallah. Ncallah. Ncallah d lmaḥibba deg wulawen akk, ncallah akk Imaziɣen akk akken ma llan, akk i tarwa n Lezzayer akk akken ma llan. Ncallah, ncallah d aseggas ara d-yawin lxir, ncallah. Aseggas amerbuḥ. Ad d-yawin lxir ar tmurt, ncallah. Ad kem-id-steqsiɣ a yemma Umm Ḥusin. Akka, amek i txeddmem, comme d'habitude, yeɛni amek i xeddmen Yennayer? Neẓra belli aṭas xeddmen seksu s iyuzaḍ, xeddmen tiẓidanin, xeddmen lḥaǧa, yeɛni n uɣrum ara yalin, meḥsub d lfal. Ṣaḥit, akken ad talin wussan s lxir. Kunwi dinna di Alger Centre neɣ di la ville, amek i txeddmem? Wellah, a yelli, nekkni dagi di Lezzayer, acu xeddmen? Xeddmen, kul yiwen acu ixeddem dagi di Lezzayer. Bon, akka nekkni, wellah, yella nxeddem kan akka, normal, nxeddem seksu. Nxeddem seksu s llubyan n Leqbayel. Akken qqaren di tmurt, qqaren abiṣar. Xeddmen-as leɛdes, xeddmen-as llubyan-nni taberkant yesɛan akken tiṭuṭucin d tiberkanin. Ad xedmen lexsas, ad xedmen tiɣrifin. Nekk ass-agi wellah aql-i giɣ tiɣrifin. Ad teččem ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. Tesḍemɛeḍ-aɣ-id, lukan ɣir ad d-tawiḍ kra. Xas ula ma tbeɛdem, aql-i ceggɛeɣ-awen-in cwiṭ. Nekkni aql-aɣ mekṣurat lyednin, ur nxeddem ara, nerẓa. Hata, aql-i sexsiɣ f ufurnu, mbeɛd ad kemmleɣ, normal. Anɛam. U akka, di tmurt n Leqbayel, ass-agi lxalat ur tteffɣent ara, akken qqaren, yeɛni ad ruḥent, ad xedment, yeɛni lexlawi akk, ass-agi, ki ccɣel d lficṭa ɣur-sent, comme on dit, c'est le jour de la femme. Anɛam. Acuɣer i tmeṭṭut kan? Ass-agi ad gent akk leḥwal, Allah ibarek, ad sewwent i iɛeggalen. Ayɣer i tmeṭṭut kan, i wergaz acu ixeddem? Neɣ d i wergaz acu ixeddem? Ad cebbḥent akk tirwiḥ, timan-nsent, ad lsent d ajdid. Anɛam. D aseggas amerbuḥ, d aseggas n lxir, ncallah. C'est tout à fait normal akken ad qablent aseggas lxir, aseggas s lferḥ, ad qablent s ujdid, akken ad yaf ujdid, ncallah. Ad qablent akk s wayen yelhan, akken ad yawi ussan yelhan, ncallah. Ncallah. Mi bṣaḥ tura nettwali, yeɛni, ibeddel lweqt, nettwali belli, nettwali belli. Wellah, aql-i nekkini deg uxxam ass-a, wellah lɛaḍim, a yelli ɛzizen, aql-i giɣ cwiṭ teɣrifin, cwiṭ n temtumt, ad teččem ṣṣeḥḥa d lehna. Yeɛni, imensi akka normal kan. Tɛerḍeḍ tawacult-im neɣ kan akka wagar-awen tɛerḍeḍ, yeɛni? Wellah, a yelli ɛzizen, n wagar-aneɣ kan, parce que arrac atan qqaren, donc ur zmirent ara ad d-asent. Voilà, ccɣel d ayagi bɣiɣ ad kem-id-seqsiɣ, ccɣel, ayɣer, yeɛni, aseggas ajdid, Iṛumyen, ad d-nini Iṛumyen, axaṭer tabaɛen, yeɛni, le 1er janvier, xeddmen-t, yeɛni, d lficṭa, ttɣiman akk imdanen deg uxxam, llan widak, yeɛni, t-isfugulen, llan tiwaculin xas di Lezzayer, ttawin-d, ur ẓriɣ ara, ttawin-d akka tiẓidanin, balak xeddmen, ttemlilen. Ayɣer wagi, yeɛni, Yennayer ur s-ttaken ara, yeɛni, l'importance neɣ l'ahammiya tameqqrant? Anɛam a yelli, d awal lɛali, d ṣṣeḥ, normalement d wagi d aseggas-nneɣ. Nekki cfiɣ-d f baba, cfiɣ-d f imawlan-iw, d wagi d aseggas-nneɣ, ad d-iniɣ a tarwa. Wagi d la bonne année Iṛumyen, ma d-yas akkenni la bonne année-nsen nutni. Ad d-iniɣ a tarwa, wagi d la bonne année Iṛumyen, nekkni mazal win-nneɣ ar ccher flan. Hata 15 n ccher di Yennayer i d aseggas-nneɣ nekkni. D wagi d aseggas-nneɣ nekkni, ttawin tiẓidanin akka i d-teqqareḍ. Mačči d aseggas n wigad-nni, nekkni yexḍa-yaɣ. Qqaren, bon, c'est le jour de l'année, c'est le 1er janvier, tout ça, mais nekkni, on fête pas ça. Akken, deg uxxam-iw ay lliɣ, arraw-iw, ils fêtent pas le 1er janvier, بكل صراحة، يعني. Naɛam. Bɣiɣ ad kem-seqsiɣ, tura neẓra belli Iǧazayriyen, yeɛni, steqblen aseggas ajdid s leɣla, azekka-nni mi d-kkren, le 1er janvier, rnan i kullec, mačči kul, yeɛni, lmaẓut et tout. Tura balak ad rnun, ad ternu sselɛa, puisque neẓra belli lḥala i tettɛici tmurt n Lezzayer, imi d-iṣubb ssuma n lpitrul. Bac ur keččem ara, yeɛni, aṭas di tsertit, bṣaḥ bɣiɣ ad kem-seqsiɣ, est-ce que mazal, yeɛni, imdanen i wakken ad xedmen akk ayagi, lmunasabat, ad nehḍer mačči kan Yennayer, xas lmunasabat nniḍen, zemren, est-ce que zemren, leɛwayed-agi, zemren, yeɛni, ad ten-tḥuz wannect-agi, yeɛni, ad uɣalen imdanen ur sfugulen ara, neɣ ur xeddmen ara aṭas, xaṭer nekkni neẓra lmunasabat-nneɣ akken ma d lmakla, akk. Naɛam. Wellah a yelli ɛzizen, Awal i d-tenniḍ akk d awal ucbiḥ, d lḥeqq i d-tenniḍ. Wellah a yelli ɛzizen, wa ḥeqq Rebbi ameɛzuz ar d-ɛneɣ, yeɛni iseggasen-nni, yeɛni, je peux dire les 80, les 70, yeɛni wellah a yelli ar d-ntaɣ akk leḥwal-agi, ntaɣ-d akk lḥalawiyat-agi, nettawi-tent-id, nettruḥ akkagi n way gar-aneɣ, yella tisma, ad ttruḥunt-d, donc neqqar akkagi ṣṣaḥa nnayer-nwen. Nxeddem akk leḥwal-agi, ttawint-aɣ-id akka leḥlawat, tin izemren amuskuču ad tawi, tin mi tura yelli, wellah illa aql-i nekkini deg uxxam, wellah ma nḥaḥreɣ, wellah ma ruḥeɣ, u tiqcicin ma ruḥent, parce que la vie elle est très très chère. Lukan yelli d ayen ara d-ḥkuɣ, d ayen ara d-ḥkuɣ cakka i nesɛedday, i yesɛedday cceɛb n Lezzayer, yeɛni cceɛb ḍḍɛif, surtout imeɣban, cceɛb ameɣbun, imeɣban wigini, yeɛni yesɛan kan cwiṭ lmedxul, yeɛni c'est peu, c'est peu, très très peu. Wellah a yelli ɛzizen, aql-aɣ nekkni, wellah ma nelḥeq, wellah ma nelḥeq. Wa, tagi, yeɛni, c'est une occasion wakken. Rnan-i trisiti, rnan-i kullec. Wellah a yelli ɛzizen, c'est vraiment, atan même le, bon, le téléphone, atan rnan-as, akka tura am nekkni ass-agi-nni, comme disait, acu akken i daxel, nnan-aɣ-id à partir de 5 heures, donc on fait ki ccɣel une grève. Même ass-agi, à partir n wass-agi, inchallah, ad ternu daɣ trisiti, yeɛni mačči lexbar yelhan, mais bṣaḥ rnan-i kullec. Nekki tura, aql-aɣ, on a 2 millions. Tidet a yelli ɛzizen, ad nɛic s 2 millions. Mais atan waqila 60 imelyan. Mačči lḥaǧa yekfun. Il a trois enfants, netta rebɛa, tameṭṭut-is xemsa, nekkini atan sɛiɣ argaz handicapé deg uxxam. D awal, d ṣṣeḥ tura, je peux arriver à tout ça. Je peux. C'est pas vrai. Ad kem-iɛin Rebbi, ad kem-iɛin Rebbi fell-as, a yemma, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Alors, ad ig Rebbi d aseggas, ncallah. Ncallah, ncallah. Ad nessirem neɣ ad nesfilit i lxir, ncallah. Tanemmirt, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Aseggas ameggaz i twacult-inem merra. Massa Um Ḥusin i yellan yid-neɣ, tagi tedɛen akka tkecm-d yid-neɣ akka. Tesliḍ-d, a Myassa, d acu i d-tenna, ṣaḥ, leɛwayed n zik bdan, yeɛni, ttruḥun. Ttruḥun. Surtout niɣ-am id ass-agi, par exemple, ass-agi Lezzayer, yennayer, normalement akken i qqaren, ncallah tura ad yuɣal sya d asawen, balak ad yuɣal d lficṭa, neɣ ur xeddmen ara deg-s, i wakken ad s-xedmen lqima tameqqrant. Yeɛni, est-ce que ttilint akkagi tmeɣriwin, ttilin xeddmen akka, tturganizin, nekkni nettwali tikwal des vidéos akkagi, kul yiwet d acu ara tesseww, akken i m-tenna Massa Um Ḥusin, tenna-yam kul yiwet d acu ara tesseww, umbeɛd ad mlilent, yeɛni, tella lferḥa, ccɣel n lemmani, ccɣel ittekkes kra akken ixeddmen la routine n lḥayat-nneɣ. Même ma txedmeḍ lḥaǧa deg uxxam-im, par exemple, kemmi dagi, est-ce que, yeɛni, ad tefkeḍ i lǧiran, neɣ surtout balak llan imeɣban, ur d-nehder ara dagi, ad nehder balak Lezzayer, llan imeɣban, wa d yefki wa. Ccɣel, yeɛni, amek tettwaliḍ tamsalt-agi? Tura acu am d-iniɣ, tura mxalafen yimdanen. Yella lɛebd yesɛan tikci deg wul-is, iḥemmel ad ifek, ad yefk. Donc, mi ara yefk akken imir i iferreḥ, akken i gan lejdud-nneɣ. Mi ara fken imir i ferrḥen. Llan wiyaḍ nniḍen, mi ara fken. Qqaren tefkit, yeɛni, ad timɣur. Xir ma teččiḍ. Akka i qqaren. Absolument. Bṣeḥ llan wiyaḍ nniḍen, mi ara fken imir i ttaḍnen. Tfehmeḍ-iyi-d. Donc, yecba-yi-d Rebbi. Lweqt-agi ccɣel tekter, yeɛni, lmadda. Kul yiwen akka yeqqar, kul yiwen ijbed iman-is, kul yiwen. D acu-tagi balak i yeǧǧan ad truḥ lbaraka-nni, neɣ ad truḥ lbenna-nni. Xaṭer mi nniɣ a Suɛad, tella yiwet lḥaǧa, xas tesɛiḍ duru daxel lǧib-im, tzemreḍ ad tefkeḍ 1 centime nni qqaren akkenni. T'es pas obligé ad truḥeḍ, ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ad tefkeḍ ayen meqqren. Mais ayen tesɛiḍ, ma tesɛiḍ, ma yella tewweḍ tamermiṭ n seksu neɣ acu, efk taḍebsit. D acu, voilà. Taḍebsit, ur teḥwaǧeḍ ad truḥeḍ ad tewweḍ snat tmermiḍin, non. Exactement. C'est vrai, tout le monde, tura meḥsub ttsufrin akk ɣef leḥwayeǧ-agi irkelli. Mais quand même, ayen umi yezmer lɛebd, yezmer ad t-yefk, yezmer ad iɛiwen. Ad nuɣal ɣur-m, Myassa, ad nruḥ yid-neɣ Massa Karima, tagi daɣen yiwet d taqeddact deg yidles n tmaziɣt. Am d-iniɣ Massa Karima, aseggas ameggaz, mreḥba yes-m, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ɛeslama-inem, aseggas ameggaz. Allah yesselmek, Saɛd, weltma. Amek i telliḍ? Labas, lḥemdullah. Allah yesselmek, Massa Karima. Kul aseggas ad ɣ-d-tafeḍ bxir akkit. Ncallah ya Rebbi, ncallah. Amek yeɛni tqeblem aseggas-agi ajdid, amek i tqeblem yennayer, ma tzemreḍ ad teḥkuḍ d acu txedmem, ma dagi llant akkagi. Nekkni, weltma Saɛad, nettqabal-it akken ad t-neqqar, axaṭer atan aseggas, ma akka ma yennayer, Ilaq ur nettarkam ara taccuyt. Taccuyt ur trekkem ara. Nxeddem tiɣrifin. Amek ur trekkem ara taccuyt? Ḥedd iqqar-as lexfaf, ḥedd iqqar-as lesfenǧ. D wiyin nessewway-as. Tayi taccuyt ilaq ur trekkem ara deg uxxam. Ayɣer? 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 Axaṭer qqaren mi ara terkem teccuyt lmarta, tusemma deg uxxam, yenna-yam iteffeɣ-d ubeɛɛuc akk akken itqan deg lqaɛa. Twala, kul yiwen, yeɛni, amek ixeddem, amek. Nekkni akka i d lɛada-nneɣ, yeɛni, neqqar-as ass n useggas, nekkni neqqar-as imensi useggas. Imensi useggas, anɛam, imensi useggas. 12 neɣ imensi useggas. Nxeddem-it ṣṣbeḥ kan, ad d-nekker, ad nexdem tiɣrifin-ayi. Ad nečč lfaḍur, nxeddem lexfaf, ad nsew yes lqahwa. Anɛam. Isem-is, est-ce que txeddmem akkagi timeɣriwin, neɣ turganizim akkagi tidyanin, i wakken, yeɛni, balak ad temlilem deg yiwen umkan, neɣ txeddmem akka timzizzelt n usewwi, neɣ tili? Nesɛa deg tmuqra, yeɛni, ur nxeddem ara akka timeɣriwin-ayi, ur nxeddem ara kra. Acu aseggas-a akka i ttilint lǧemɛiyat, kam lǧemɛiyya مع usirem, lǧemɛiyya xeddment deg complexe imsawen, qqaren-as deg Luḍi Ḥerqan. Njemɛen akk warrac i yeqqaren akk deg Anɛam, i wakken ad tiqcicin ruḥen ad ḥeḍren. I wakken ad sen-seknen, yeɛni, d acu d yennayer. Kul wa d acu i yewwi, wa yewwi cwiya n lesfenǧ, wa yewwi cwiya n teɣrifin. Lqahwi, lgazuz, akka i xeddmen. Anɛam. Am d-iniɣ tanemmirt a Massa Karima, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa i d-tkecmeḍ yid-neɣ. Ad uɣaleɣ ɣur-m a Myassa, akka, yeɛni, tidak akk, yeɛni, yiwet n lḥaǧa akk i xeddmen, xeddmen seksu akken qqaren sebɛa isufar, lexfaf, tiɣrifin, tamtut, akk ayen yettalin. Ḥaǧa yettalin. Voilà. Ḥaǧa iqquren ala. Ɣer Meqqran xaṭi ad yeṭṭes ass-agi-nni. Non, ass-agi xaṭi. Anɛam. Ad nuɣal, yeɛni, les activités, neɣ aqeddec ɣef umezruy, neɣ ɣef, i wakken ad seknen leɛwayed-nneɣ, ixuṣṣ cwiya, neɣ ala? Ih, meḥsub tura nuɣal ar zik-nni, zik-nni c'est des villages, wa yessen wa, tuddar. Donc ad ffɣen akk, myussanent akk, donc ad sewwen akk ɣef tikkelt, tilawin ad sewwent ɣef tikkelt, irgazen akk ad qercen akk. Xedment balak lweɛda, xedmen iḍebbalen, xedmen, ceṭṭḥen, xedmen tameɣra, timeɣrawin, voilà. Mais tura, puisque ur nemyussan ara, aql-aneɣ di lɣerba, même di Lezzayer, tura kul yiwen amek, atan di Lezzayer, bon, Tizi Uzzu, c'est férié ass-agi. Des expositions. Voilà. Ad xedmen balak isem-is, ad seknen akk, yeɛni, par exemple, seksu, kul yiwen amek i t-isewway, yeɛni, amek i xeddmen. Nettwali, yeɛni, justement, leḥḥuɣ ar wannect-nni. Tura, puisque lɣaci ur myussanit ara, d acu xeddmen? Tturganizin les associations-agi-nni. Donc, les associations, elles font appel i lɣaci ad d-ruḥen. Exactement. Akka am dagi di Londres, le 16, la semaine prochaine, ad tili une association qui va organiser ça. Ad tili lficṭa. Ula nekkni nesɛa Imaziɣen dagi, xas di London, mazal, yeɛni, llan Leqbayel, apparemment, llan Leqbayel dagi. Llan, llan. Yeɛni, bdan, yeɛni, tebda tettban-d akka, ttbanen-d. Ass-a tajmilt i Massa Lamia Dendani, ay iqeddcen i wakken ad texdem tameɣra-agi, le 16-agi, ncallah, janvier, yennayer i d-iteddun. Leyton. Di Leyton, voilà. Donc, ad yili seksu, tili lmakla, ad ilin iɣennayen ara iɣennin, ad yili ccḍeḥ, voilà, d lficṭa s wacu qablen aseggas ajdid. Ssirmen i lferḥ ula d nutni, ula d nekkni, dagi xas di lɣerba, xas di London. Mais quand même, neṭṭef leɛwayed-nneɣ, ad nefreḥ, ad nesseww, ad d-nesmekti l'histoire, winna Imaziɣen, ɣef wacu ttselibrin, ɣef wacu Nekkni déjà dagi, am d-iniɣ, balak imi ɣ-d-walin akka squddir Leqbayel, wehmen, qqaren, yeɛni, ɣ-tteqsayen, wacu isem-is llebsa-agi, bwansi, teɛǧeb-asen, mais bṣaḥ am qqaren ccɣel ur tt-ssinen ara. Ayɣer? Axaṭer nekkni, isem-is leɛwayed-nneɣ, i ten-nessufuɣ ɣer berra, ur d-nesbegganay ara. Par contre, ad nettwali wiyiḍ, par exemple, les Pakistanais, lehnuda et tout, nettwali-ten s llebsa-nsen, xeddmen, ttaṭṭafen les traditions-nsen. Malgré dagi, yeɛni, zedɣen di berra, ma nettwali nekkni da, Imaziɣen n tmurt n Fransa, ma Fransa neɣ di l'Europe, surtout Fransa, llan leqdic-agi s waṭas, mazal ttbinen-d, mazal ttuɣalen. Yeɛni, qrib tfak tedwilt-nneɣ, ad m-d-fkeɣ awal, efk-id d acu, yeɛni, d acu la tettmenniḍ akka sya ar zdat, u efk-id sslam-inem daɣ i twacult-inem. Voilà, acu ttmenniɣ ar zdat, ttmenniɣ aseggas-agi, ncallah, ajdid, ad d-yas s lehna, d ṣṣeḥḥa, teɣzi n leɛmer, ama wid yuḍnen ad yeḥlun, wid issaramen ad ffɣen ar usirim-nsen, ncallah. Ad tali tmurt, ad tali teqbaylit, ad tt-hedren di kul tama di ddunit-agi-ni. Ad yefreḥ win ur nefriḥ ara, ad yesɛu win ur nesɛi ara. Ad sellmeɣ ɣef yemma tameɛzuzt, ad sellmeɣ ɣef yessetma irkelli merra, ɣef atmaten-iw, ɣef urgaz-iw, ɣef yessi, fell-am kemmini. Allah yesselmek, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ɣef Leqbayel akk merra n ddunit, d wid akk yettsilibrin irkul lficṭa-agi-nneɣ ass-agi. Ṣaḥit. Tanemmirt a Myassa, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Widak i d-iqqimen yid-neɣ akka di lawan-agi, ncallah. Akka lweqt-agi d-nesɛedda akka mecṭuḥ, mi bṣaḥ, ncallah ad yili deg-s, ad wen-d-isbeggen belli xas akken mačči Lezzayer i nella, mazal neṭṭef leɛwayed-nneɣ, mazal, ncallah, akken i qqaren, ad tt-id-neǧǧ ula i warraw-nneɣ, ncallah, ur tettun ara, yeɛni, ass-agi, aseggas ajdid, ncallah d aseggas ara d-yawin lxir d lferḥ i Imaziɣen merra, daxel neɣ di berra n Lezzayer, ncallah i tmurt-nneɣ daɣen, ncallah nettmenni Lezzayer ad tili akken ma xir, ma xir n zik, ncallah. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt kunwi d-teqqimem yid-neɣ akkagi di iɣimi-agi. Aseggas ameggaz, kul ɛam, ncallah, kul aseggas ad ken-id-ittaf bxir wa ɛla xir. Ad ken-neǧǧ yid d lbiti-agi. Qqimet di lehna. Ata yusa-d Yennayer, Yugurten ad t-id-nebder, tefreḥ s useggas jdid, deg-s ṣṣaba tagar. Ata yusa-d Yennayer, tiɣaltin cebḥent s udfel, jemɛen acḥal d aterras akken ad ssufɣen maras. Maras iruḥ, maras iruḥ, maras iruḥ, maras iruḥ, maras iruḥ, ur d-ittuɣal. Maras iruḥ, atan yehmel. Maras iruḥ, maras iruḥ, maras iruḥ, maras iruḥ, maras iruḥ, ur d-ittuɣal. Maras iruḥ, atan yehmel. Ata yusa-d Yennayer, ur sɛiɣ d acu ara dleɣ. Acḥal i yelha yiḍes rrif lḥamu n uzger. Ata yusa-d Yennayer, Yugurten ad t-id-nebder. Baba yezla-d ayaziḍ, ad nekkes i ugellil asemmiḍ. Maras iruḥ, maras iruḥ, maras iruḥ, maras iruḥ, maras iruḥ, ur d-ittuɣal. Maras iruḥ, atan yehmel. Maras iruḥ, maras iruḥ, maras iruḥ, maras iruḥ, maras iruḥ, ur d-ittuɣal. Maras iruḥ, atan yehmel. Ata yusa-d Yennayer, Yugurten ad t-id-nebder. Tafsut deg wulawen, tayri wa tegma tedder. Ur yi-tettqerriɛ.